Nã aflãm ninti di vila, cabinetlu a prezidentului ali Republica Machidunia di Nord, iu mash tsi dipisi andamasea a unei delegatsii di comunitatea armãneascã cu prezidentul a statlui a nostru, Stevo Pendarovski, cu ocazia a Dzuãljei Natsionalã a Armãnjlor, 23 di mai. Aoatsi pi ningã mini easti prezidentul a Uniei Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, domnul Nicola Babovski, a cui dzãtsem bunã dzuã shi ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã. Bunã dzua la voi, ghini vã aflai, pãlãciunj la armãnjlji a noshtri. Da, cum spusit, adzã aveam unã andãmusiri cu prezidentul Stevo Pendarovski, la cari tu unã multã cãldãroasã shi dishcljisã atmosferã, disfetsim pi cãftarea a lui shi s-vedi, omlu ari shi bunã cunushmati armãnamea, pi cãftarea a lui disfetsim multi ntribãri, pãn iu him, tsi him, tsi minduim, cum poati atsea s-agiutã statlu, vãsilia s-rezolveadzã, s-hibã ma bun ti toati popul, ashi shi ti noi armãnjlji. Omlu s-vedi cã eara ninti di atsea bunã, ndreptu, cu a lui istorie tsi u ari shi cãts anj easti tu politicã, s-vedi cã bunã u cunoashti shi niscãnti lucri tsi suntu ligati cu armãnjlji. Desi easti atsea partea di educatsii, desi easti tu mediu, desi easti partea ti atsea tsi easti cu editsii ti cãrtsã, ti ficiori shi complet editsii pi limba armãneascã. Idyea spusi cã u shtii shi relatsiili tu politicã la armãnjlji cum suntu shi cum s-duc lucrili. Shi nã dzãsi, mash atsea tsi dzãsi, nu easti bunã shi lipseashti s-alãxeascã tu vãsilia noastrã atsea mpãrtsãri pi natsionalitãts, cãndu easti tu ntribari cvalitetlu, prota ninti s-ducã cvalitetlu, a dapoaia cari di cari orighinã easti, cari di cari natsionalitati easti. Doamne Babovski, aestã andamasi sigura eara shi posibilitati s-li spunets problemili cu cari s-strãvãseashti comunitatea armãneascã, desi la aestã andamasi eara zbor ti andridzearea a noului documentu cari tu chirolu di soni s-andreadzi di unã parti di armãnj intelectuali, cari lipseashti documentul s-agiungã pãnã la guvernu, s-cljamã, desi eara zbor ti aestã ntribari shi cãt prezidentul poati s-da sustsãniri ti realizari a ntribãrlor shi cãftãrli a comunitatiljei armãneascã. Ti realizari di interesili tsi li avem shi ananghea tsi u avem, poati, ari sferi iu poati s-agiutã, cama nãs ingherentsili a lui di aistã parti alantã ti documentul tsi s-andreadzi, atsea easti, cum dzãsh shi tu adunarea cu premierlu Kovacevski Dimitar, aclotsi ingherentsea easti la guvernu, nu easti la prezidentul, shi atsea ntribari dealihina aoatsi, ca ntribari, nafoarã di toati problemili tsi li disfetsim, nu, ama tu atsea toatã muabeti, cã vã spun, muabetea toatã tsi s-fetsi, s-dutsea tu unã multã, multã dishcljisã atmosferã, cama eara muabetea anamisa di oaminj tsi s-cunoscu ma lungu chiro, di pi cari vãrnã muabeti cari u fãtsets cu prezidentul ali a voastrã vãsilii. Omlu ahãt bun nã apruche shi nã dede poati shi niheamã giunapi, niheamã silã, s-li pindzem ma nclo lucrili tsi suntu ti armãnj. Aestã andamasi cu prezidentul a statlui a nostru easti andamasi cari s-organizeadzã traditsional cafi an ninti dzua natsionalã. Tuts prezidentsã ma ninti dzãtsea cã nu au mãri ingherentsã cãndu easti zbor ti adutseari nomuri, ti alãxeari nomuri, cu cari va s-poatã vãrã di ndrepturli a armãnjlor s-realizeadzã tu praxã. Ghini ma, cafi un prezidentu cu a lui autoritati, cãt poati s-agiutã ti aestu lucru? Sigura cã ingherentsãli tsi li ari pozitsia lui suntu alti, ama influentsa tsi poati s-u facã, presia tsi poati s-u facã cu autoritetlu shi ca om, shi ca prezidentu, nji si pari, tu aestã situatsii easti mari shi di partea lui, atsea easti a mea videri, cã omlu shtea cu cari s-andãmuseashti, cari popul suntu armãnjlji, shi tsi armãnjlji suntu ti aistã vãsilii. Tu soni, cari suntu a voastri impresii general di aestã andamasi shi unã dimãndari pãnã la mutritorlji a noshtri? Bunã easti tsi nã vidzum. Ama nu lipseashti unãoarã tu an s-nã videm. Lipseashti ma multi ori s-avem, nu mash cu prezidentul, shi cu alanti institutsii tu vãsilii adunari, ta s-putem ma lishor shi ma agunjea shi ma bun s-rezolvãm problemili tsi li avem di armãnj. Atsea easti ahurhitã, ama tu chirolu manclu tsi vãdzu cã nji si pari, nai ma multu easti di noi, disi noi singuri atsea tsi u ahurhim, bilo, cartsido di sutsãtsli a noastri, ili ma multi sutsãts, s-nirdzim ninti shi lipseashti ta s-nã agiutã shi alantsã, s-nã agiutãm singuri noi armãnjlji anamisa di noi. Atumtsea shi alantsã multu ma lishor va nã agiutã pi tuts. Shi unã dimãndari cãtrã mutritorlji ti dzua, aestã eara ocazia, andãmusirea adzã ti dzua natsionalã, s-nã hibã ti multsã anj dzua, s-putem s-armãnem armãnj, s-nirdzim ninti, s-nã vrem shi s-nã tinjisim anamisa di noi. Ãn cadrul a delegatsiei avea reprezentantsã shi di la Partia Armãnjlor dit Machidunii, aoatsi pi ningã mini easti secretarlu general a Partiei Armãnjlor dit Machidunii, domnul Gheorghi Gheorghiev Giuiapia, curi idyea shi tsi dzãtsem bunã dzua shi ghini vinit tu Scãntea Armãnescã. Bunã dzua, Iana, shi ghini nã vã aflãm. Ca oaspits voi la noi, aua. Doamne Gheorghiev, spunets-nji cari suntu a voastri impresii di andamasi cu prezidentul a statlui a nostru? Da, cum avdzãt shi ca cum dzãsi Nicu, eu escu hãristusit cã prezidentul nu avea vãrã sferã tsi nu vrea ta s-u shtibã, sigura cã avea multi informatsii ti atsea, ma iara nã ntriba, tu cafi sferã, cum colaborãm shi cum functsionãm, populu armãnescu aoa tu Machidunii, cãti partii politicheshti ari, cãti sutsãts, tsi lucreadzã shi minduescu cã di atsea apandisi tsi nã u deadi, tu domeniul lui, cã easti ta s-poatã s-agiutã, va s-agiutã. Ali shtea problemili. Noi, di a noastrã parti, spusum di cã easti ghini, partiili, cã suntu dauã partii, cã dzãsi la alanti minoritãts au ma multu di 5, 6 shi 10, dzãsi, ghini, ama s-avem unã colaborari deadun, dauli partii, ti sutsãts spusum cã nu functsioneadzã di ispeti, cã Ministeriatlu di Culturã nu li aproachi proiectili cari li dãm shi da multu putsãnj pãradz shi nu putem s-li realizãm. Shi cã lipseashti ma nclo cari s-poatã s-agiutã cãt poati tu el cu a lui puteari, s-nã agiutã ta s-putem s-li turnãm nãpoi sutsãtsli tsi eara shi di pit cãsãbadz shi grupili di folclor, cãntãtori, ta s-aibã ti cafi un agiutor dit statlu a nostru, cã shi el dzãsi cã armãnjlji suntu lucrãtori, shi da tu buget multu shi lipseashti shi ta s-si toarnã cãt dãm tu buget. Doamnã Giuiapi, mini dzãsh cã voi hits secretar general a Partiei Armãnjlor dit Machidunii, cari easti a voastrã dimãndari pãnã la mutritorlji a noshtri, cu ocazia a Dzuãljei Natsionalã a Armãnjlor, 23 di mai? Pa prota s-lã or Dzua Natsionalã a Armãnjlor shi ea, ca cum shtits, luni, la sãhatea 6 dupã prãndzu tu hotelul Alexander Palace, easti adunarea armãnjlor s-u simnãm aestã dzuã, cãt poati, ta s-yinã aclo s-nã videm shi ta s-putem dealihea s-u tritsem atsea dzuã, ashi ca cum lipseashti, ca cum armãnjlji lipseashti ta s-u treacã. Haristo multu. Haristo shi eu.